Hingke ang sengnamu sumulta je DDC wo je tabuk सबसे kusuk chero asuk nai Chief Executive Member Purna Chandra Jomatia no bo khoroksa DDC ni सबसे kusuk chero asuk itongo bebak no information bebak ni job ni education bebak no bini yagomangse joto kisu boss control khai jongo gangke a job 120 jona job lakmani abo botangai saimanto de jana saimi ekha tongkha bobo da a dolo khobjagi dongkha salai saptam skang nukha social media wo Facebook wo YouTube wo bangma allegation je tipramotha tabuk TTID shu sarkar tongo a je tipramotha sarkar asugui tongnai rok borok Jani ja besabetei Jani ja jati gusti amhairokno total 120 jona chakri rena thangi tongmani but kaisa bangla newspaper ro phonogui rekha je TTID wo without notification job langjagui tongo abo je Jara MDC EM ADC wo post tongnai rok borokni besabetei rok simi nai sing nukha a newspaper ro yang gangke phia sangkun saismagla khamu a newspaper malik no beleke hambai taming gangke bo amhai information yang gangke sing sini je ADC bisingo tongnai rok je sin deprasa bigra khangra rok saismagla khamu amo saimane no sini maharaja bo action nakha a je tabuk chakri tulangjana hinai tongmani amono totally whole khai tongnai hinai saka bo phia saimia bo ba tam khaino thanai 2 বছর sigang bo sing nukha je ADC wo job tlangai mani apur kwbangma application lok submit khaileka haino 20-30 hajar borok 6-7 post no tuisa asike application khlaika amose oloke sab bangkha sab manliya abo khuspata sekrika abo bo Jani ja MDC ni jati gusti EM ni jati gusti besabete ama hairok simi no mankha nei sing khnabo euko tabuk laso hain piuka yang khungpui academy wo teacher tlanga hne arbo neta wa tamtani sindu konya jomatia dehan abroni besabeti rok mankha ni khnabo ga bhai mang choli tokte ko kemno bisas khane krai singto bisas khaya kemno haino bubagrana hamjagoi simi sing bodro jini hado phani bagoi sam khaitama bole hingke ang sengnamu sumulta je TTID wo je tabuk सबसे kusuk chero asuk nai Chief Executive Member Purna Chandra Jomatia no bo khoroksa TTID ni सबसे kusuk chero asugui tongo bebak no information bebak ni job ni education bebak no bini yagomangse joto kisu boss control khai jongo gangke a job 120 jona job lakmani abo botangai saimanto de jana saimi ekha tongkha bobo da a dolo khobjagi dongkha ke bo khoroksa Chief Executive Member ama hai post tui tongai bobole bahike ase wan sumung bini a sikchi konsa no gasuno tini tai kun sanamu sunglia next video ro phaigenga kok salena